nagu alguses ütlesin, et päris teenistuse alguses, et tegelikult see nelipühi püha on see ülestuspühade krooni püha. Et ülestuspühad, Jeesus Kristus on ülestõusnud, ta on surma võitnud, ta on patru ja saatana võitnud, see on see kõige tähtsam. Ja nüüd, kui võiksime ütelda, nagu, kui tuua see kotkapesa või linnupesa, mida me oleme ka vahel siit vaadanud otse internetist, et see ülestõusmine on nagu see, et kui need tibud tulevad sealt munasest välja. Ja, aga nüüd on üks aeg, kus nad ikka on pesas ja neid toidetakse. Ja see 40 päeva, kus ülestõusmised issand ikka kohtub väga erinevatel viisidel oma jüngritega, see jätkub see aeg. Ja siis veel 10 päeva on niisugune ootusaeg ja siis tuleb see, et kus Jumal kõiges oma väes ilmutab täiesti erilisel viisil ennast. Tuulekohin tuleb, tulekeeled langevad, inimesed, kes seal koos on, jüngrid, hakkavad mõistma üksteise keelt ja mõtteid ja algab Kristuse koguduse elu. Nad saavad nagu selle tiiva ja vabaduse, et liikuda, teenida, kuulutada. Aga tänane evangeelium, see on Johannes evangeeliumi 20. peatükk 19-23 salm, on tegelikult nagu selle silla esimene ots, mis ülestõusmisest tulatub nelipühisse. Seda nimetakse ka väikseks nelipühi evangeeliumiks. Kui nüüd seltsamal nädala esimesel päeval oli õhtuaeg ja seal, kuhu jüngrid olid kogunenud, olid uksed lukus, sest nad kartsid juute, tuli Jeesus, jäi seisma nende keskele, ütles neile rahu teile. Kui ta seda oli öelnud, näitas ta neile oma käsi ja külge, siis said jüngrid rõõmsaks issandat nähes. Jeesus ütles nüüd neile taas rahu teile. Nõnda nagu isa on läkitanud minu, nõnda saadan ka mina teid. Kui ta seda oli öelnud, puhus ta nende peale ja ütles, võtke vastu püha vaim. Kellele te iganes patud andeks annate, neile on need andeks antud. Kellele te patud kinnitate, neile on need kinnitatud. Aamen. Me kuulsime, et juba siin Jeesus ütles selle, ja puhus nende peale ütles, et võtke vastu püha vaimu. See püha vaimu tulek, ta ei ole niisugune, püha on tõesti, kui lugeda apostlikude teist peatükki, see, mis on tänane, see päeva sündmuse kirjeldus, siis see on võimas ja paljudele ka nagu kuidagi aru saamatu ja mõned ütlevad, et need, kes seal koos on, nad ei ole päris normaalsed, et nad on äkken purjus juba omiku vara. Aga tegelikult see vaimutöö on alanud juba varem ja see Jumala oma püha vaimiga toimub. Nüüd üks huvitav asja on see, et Jumala vaim, Jumala püha vaim, juba kolmas isik. See on kõige abstraktsem kujutus, mis meil üldse Jumalast on. Selle kujutluse filosoofiline vaste on see, et Jumal on immanentselt kõiges. Igas loodud olendus, igas linnus, igas sipelgas, igas taimes, ka nende igas kaselehes on Jumala vaim on tegelikult. Kas arvatud meis? Et see on kõige abstraktsem, aga ka kõige konkreetsem, mida me võime kogeda. Alfa-kursusel me oleme seda korduvalt kogenud, et just see pühavaimu teema, mis on väljasõidu päeval, kus me hakkame hommikul peale, hakkame rääkima sellest, et kuidas Jumal kõneleb meiega. Oma sõna läbi, oma vaimu ajale läbi, siis me räägime ka unenägudest ja paljudest asjadest. Et on kõige konkreetsemalt. Aga samal ajal väga erinevalt. Et isegi inimestel on seda raske, seda mitmekesidust nagu kokku liite. Selle tõttu on tekinud ka nii palju usulisi voole ja konfessioone ja uskondi, sest kuidagi me kaldume sellele, et näiteks ühe meelelaadilised, väga rahulikud inimesed, neile meeldib üks rahulik
kirikus, kõik jääb korra järgi rahulikult ja nii. Ja teised, kes, noh, siis koleerilised tüübid, kes suudaksid jumalast üldse aru saada ainult niimoodi, et kõiki varvul ja õisates. No ja neid kokku panna inimlikult on isegi raske ja selle tõttu tekib ühes linnas teine kord kohe mitu aru. Aga tähtis on see, mida vend Viktor täna siin meil ütles alguses, et ma tunnen, et see kogudus, et see viib mind eesmärgi poole, aitab mul seda minekut kaasa. Ja see onki kõige tähtsam. Mõni teine ütleb, et ta on seal üle agapes ja ütleb, et see on just see. Et niisugune armas ja rahumeelne pastor ja et just see. Nii et väga erinevad traditsioonid, mida me näeme ka kirikuajalus. Vahes see lausa paneb meid nagu võpatama, et kus see siis nii suure erinevust tuli. No ma lihtsalt ütlen, et ajaloo seisukohalt, et siis kui 314 aastal, kui Rooma võim kuulutas kristluse sallitavaks, siis Rooma linnas, mis oli tolla aegse siis selle impeeriumi pealinn, oli kuskil 7 erinevat aega, millal ülestuspühi peeti. Sest kuna impeerium oli suur ja lai ja igast otsast oli sinna tulnud kristlasi ja nad kõik igaüks hoidis kokku oma pundiga, oli nagu oma, armeenlastel oli oma, süürlastel oli kuskil oma ja kui nad olid Roomas, nad pidasid eri aegadel. Isegi meil täna, 21. sajandil, õigeuslikil ei ole täna nelipühi, vaid on järgmisel pühapäeval. Et me näeme, kuidas see niisugune inimlikud arvestused asjad, need kõik püüavad ka meid kuidagi lahutada. Kuigi on üks kirik, mis on sündinud nelipühi päeval. Aga apostlikude raamatus on ka üks väga hea selline sõnum, mis pani mind mõtlema ka eile üleeile need erinevad traditsioone kuulates, mis me oma vendluseski on diakoni teenimises näiteks. Et need erinevused ja piirid nad võivadki olla, aga apostel ütleb, kui ta räägib rahvaste vahelistest piiridest, ta ütleb, et need piirid on Jumal pannud selleks, et me otsiksime Jumalat ennast. Et me otsiksime seda kõige tähtsamat, kõige kõrgemat ja nii on ka need erisused, mis Jumala rahva keskel vahest läbi ajaloo on esile tulnud, olnud kasulikud selleks, et otsida kõige tähtsamat Jumalat ennast. Mitte neid erisusi kui sellised, vaid leida see, mis on kõrgem nendest. Ja nüüd võibolla üks aspekt, mis on, et ta tuleb alati oma jüngrite keskele nagu risti lööduna. Ka kui ta tuleb vaimus, siis ta tuleb risti lööduna. Ja ma lihtsalt see nii värske mulje, ühest meie keskel oli kivi oli koguduse pastor, nende koguduse hetkel ei ole meie liidus, aga ta rääkis võidmisest. Jumala riigi teenimisel. Ja kuidas te seda kirjeldas, et no väga abstraktne teema, võidmine. Midagi, et Jumala vaim on no, kaasas ja asjad lähevad kuidagi korda. Aga reaalselt, kui ta seda kirjeldas, väga lihtne asja, nad olid mõnda aega pärast Nõude liidu kokku varisemist saanud teenida kivi oli kinohoones. Mõned võibolla on seal olnud. See on suur kinohoone, see on üks kaks korda nii pikk kui see, natuke laiem kui see hoone siin. Ja siis ühele hetkel linnavalitsus teads, et meil on see nüüd müüa see hoone, et kas te ei taha osta. Ja nemad juhatusega arutasid, et tuleks ikka ära osta, aga et vaevalt meil seda raha on. Läksid linnavalitsusse, linnavalitsus ütleb, et 270 000 krooni. No täna polegi see midagi. 270 000 krooni, aga selle ajal oli väga suur raha. Nemad ütlesid, et meil ei ole seda kuskilt võtta. Ja siis läks mõnda aega mööda, kutsuti neid uuesti, et noh, et meil on uus linna pakkumine. No kui palju? 70 000 krooni.
200 000 oli juba ära kadunud. 70 000 krooni. Ja nad ütlesid, et meil ei ole seda ka. Meil ei ole 70 000 krooni. Ja nad olid mures ja edas ja siis samal ajal selles kinoruumis ka Luteri kiriku kogudus oli varju leidnud, sest õigeusklikud olid oma hoone tagasi saanud ja luterlased sealt välja tõstnud ja tekis selline liikumine. Ja see Luteri kiriku pastor oli ütlenud, et teate, et see hoone ei maksa mitte ühte krooni iga. Ja siis oli see järgmine linnavalitsusega kohtumine. Ja nad ütlesid, et ei, meil ei ole 70 000, ei ole. Ja selle peale oli linnavalitsuse esindajad öelnud, et me pidasime nõu, et me anname selle ära teile 0 krooniga. Kõik peasite selle hoone võtate ja oldate. Siis ta kirjeldas väga suuri raskusi selle hoone korrastamisel, selle käest ära ja kõik pikalt. Ja ta ütles, et siis kui kõik enam-vähem oli korras, siis ühel päeval ta oli välisreisil ja tuleb telefoni kõne. Katus on ära varastatud. Saad aru, plekk katus kiviõlis. Kõik läheb müüki. Katus oli öösel ära varastatud. No nii. Ja tuleb tagasi. Suur hoone. Katust ei ole. Võtke ette, kui tuleme siin pühapäeva hommikul ja katust ei ole Immanueli kogudusel. Mis tunded teil on? Aga ta ütles, et see oli ikka väga niisugune raske olukord. Aga mis oli oluline, nad palvetasid ja siis nädal läks mööda ja siis tuli telefonikõne politseid. Me leidsime teie katuse üles ja politsei organiseeris selle nii, et toodi katus kohale tagasi ka. Et katus oli, no plekk katus tuli uuesti üles panna. Neid palju ta rääkis üle poole tunni sellised sündmusi. Ja ütleme, kuidas ta noore mehena ilma igasuguse usulise taustata võitis selle kutse vastu, mis Jumalal kutse oli, püha vaimu läbi temal antud. Ta oli metsamees, luua kooli lõpetanud, kui tuli see hetk, kui oli maade erastamine, siis ta oli maamõõtja. Ta ütles, et ma ei tea, et maamõõtmist talu rohkem mitte midagi kui seda sõna. Aga ta oli maamõõtja. Aga ta oli nende asjade juures, kus see oli võimalik, kui raha oli erastada küllalt suured metsaalad. Ja kui te sõidate Peterburi poole, need samad tuulikud, mis seal kõik tee ääres on, need suured, need on nende emad. Teenivad ka Jumala riiki ühel või teisel viisil. Ja ta kõik selle kokku võttes ütles, see on võidmine. Ega me vahel paneme niisugust nagu väga tundelistele asjadele rõhku, mis ka kuuluvad usuelu juurde. Aga see võidmine, see Jumala vaimu töö meie üle, see tuleb ka ikkagi läbi raskusta. Läbi nende hetkede ka, kus niisugune tunne on, et mitte on Kristusel ei ole käed läbi löödud ja ta ei ole haavadega, vaid minu süda on ka läbi löödud. Ja ma ei näe mingit väljapääsu siit olukorrast. Ja siis lõpuks on ikkagi kordaminek ja mitmekordne õnnistus. Sellest kõigest võiks väga palju rääkida, aga see neli pühi, siit edasi tegelikult kõik pühad ongi ju need, mis kirjeldavad, kuidas püha vaim meis tegutseb, mis on meie osa, kui me oleme tema vaimu juhtimise all. Ma mõned asjad nimetan siin lihtsalt, et meelde tuletuseks. Püha vaim annab märku patu pärast. Püha vaim hoiab meid Jeesuse Kristuse juures, et meil on ka oht siia sinna vahest kalduda, aga ta hoiab meid Kristuse juures. Ta on tõevaim, mis Jumal rahvast kinnitab.
Püha vaimu läbi me kogeme ristimisel seda, mida Jeesus koges. Häält, mis ütles, sina oled mu armas poeg, kellest mul on hea meel. See on nii tähtis, et me pidevalt, Õde Agnes seda ka tõi välja, et me nagu pidevalt päevast kogeksime, et me oleme Jumala lapsed, et me oleme tema juhtimises ja vahel ta juhib meid ellasti, vahel natuke karmima käega, aga me oleme tema juhtimises. Püha vaimu läbi kogeme Issanda kinnitavad lähedust pühal õhtu söömajal. See on nagu see kese jälle, mis me ette ikka koguduselus ilmub. Püha vaim kogub meid ikka jälle ühisele palvele. Püha vaim õpetab meid argipäeva raskusi kandma ja halastustegusi tegema. Püha vaim hoiab kogudust arengu ja kasvu teel. On väga palju teooriaid, kuidas organisatsioone juhtida. Ja need on ka osalt ka koguduslikku ja kirikliku ellu tulnud. Aga see kõige tähtsam on püha vaim, kes meid juhib. Püha vaim on üks meele ja armastuse vaim. Kui te panite evangeeliumit tähele, siis siin oli ju öeldud just selle loetu lõpuosas ka see, et kellele te iganes patud andeks annate, neile on need andeks antud. Kellele te patud kinnitate, neile on need kinnitatud. Et see on väga suur meelevald, mis kogudusel on antud. Ja inimlikult on hetki võibolla, kus me ütleme, et ei, et ma ei suuda seda. Aga kui Jumala vaim tuleb, see alastuse, andestuse, armastuse vaim, siis me korraga suudame ja näeme seda tervikult paremini. Ja püha vaim tõstab koguduses esile vajalike andidega isikud, kes on võimelised kogudust juhtima ja toitma. See ei ole nii, et me lihtsalt ise siin valime ja keda ei vali ja keda valime ja noh, pastor sätib neid asju, vaid see on Jumala vaimu töö ja vahel on ta ootamatu. Et meil tekis niisugune huvitav hetk, meil oli ka üks Kaliforniast üks Eesti päritoriga pastor. Loo on perekonna nimi kõlab nagu inapäraselt, aga ja ta tõi kiriku ajalast ühe näite piskopi valimisest, selle nimi oli Fabian ja eeltöö oli suur tehtud ja siis korraga valimise ajal lahtisest kiriku aknast lendas sisse tuvi ja maandus ühe täiesti mitte selle mõeldud isiku peale, vaid täiesti teise isiku õla peale. Ja kõik, kes seal olid, võtsid seda jumaliku märgina ja ütlesid, et võt, see on Fabianoi temi, et see ongi õige piiskop. Tuvi on püha vaimu sümbol. Ja et see on, ja valisidki tema. Nüüd see Ameerika pastori see selline ratsionaalne seletus ja niimoodi, aga võibolla tuvi oli lihtsalt üks väsinud lind, mille sootsis paika. Aga ta ise on presbüteriaan ja nagu protestantlik usu nagu aru ja siis, aga meil on üks vend, see on Rappament, kes meie keskel on ka olnud siin, Matt Edmitsler. Tema on ka presbüteriaani tagapõhjaga ja tema ütles, et ei tea, kas ta ikka oli väsinud, aga võibolla oli ikkagi Jumala tahe. Ja võt niimoodi ongi, et meil võib olla väga erinevaid seletusi asjadele. Et üks ütleb, et üks väsinud vend valiti ja teine ütleb, et ei, see oligi Jumala tegelik juhtimine. Aga me usume, et Jumala vaim töötab ja jätkuvalt on siiamaani siin koguduses töötanud, töötab täna. Ja kui Issand ennem ei tule, ta töötab edasi ja hoiame lihtsalt oma silmad, kõrvad ja südamed lahti. Aamen.